Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Паян Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче икӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени Чӑваш Ен ҫыннисен паттӑрлӑхӗ кӗнеке хаклавӗ тата Инкеклӗ телей спектакль премьери. Театрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫак самантра эпир Алексей Зотиков корреспондентпа тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухатпӑр. Ырӑ каҫ, Алексей. Ырӑ каҫ, Снежана. Ҫак вӑхӑт тӗлне кӗнеке хаклавӗ вӗҫленчӗ. Кӗнеке ҫыракансем тӑваттӑн. Вӗсем республикӑра паллӑ ӑсчахсем, историксем. Олег Андреев, Евгений Касимов, Федор Козлов тата Марина Широкова. Авторсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем тӗрлӗ ҫӑлкуҫсемпе усӑ курнӑ. Чи пӗлтерӗшли паллах кунта чикӗсене чавакансен аса илӗвӗсем. Вӗсемпе вӑл питӗ кӗнеке пуян. Тата палӑртмалла, кунта авторсем усӑ курнӑ архив докуменчӗсене, вӗсене вулакан хӑй аллипе тытса курма та пултарать. Хальлӗхе кӗнеке 1000 экземпляр пичетленӗ. Театрта тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм вӑл, паллах, «Инкеклӗ телей» спектакль премьери. Вӑл паян пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Манӑн ҫумра тӑрать спектакль режиссерӗ, театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Валерий Николаевич, ырӑ кун пултӑр, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ кун. Вот эсир пӗрре мар спектакльсем лартнӑ, вӑрҫӑ темине хускатсан, паллах, вӑл кӑтартма та спектакльсенче йывӑртарах, ҫӑмӑл мар. Тылра та, фронтра та ҫӑмӑл пулман ун чухне. Вот ҫак спектакльпе эсир куракана мӗн ҫитерес терӗр? Мӗнле шухӑша, спектаклӗн тӗп шухӑшӗ мӗнре-ши вӑл? Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ суранӗ кашни чӑваш килӗнчех юлнӑ. Ҫемьере ман та ҫавӑн пекех, эпӗ ӗнтӗ тӗрӗс каларӑш, спектакльсем чылай лартнӑ ӗлӗк. Халь ак ҫакӑ «Инкеклӗ телей» Юлия Николаевӑн калавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльте те, паллах ӗнтӗ, вӑрҫӑ ҫинчен мар. Вӑрҫӑ вӑл пурнӑҫа аркатать, ҫын пурнӑҫне, чуна аркатать, этем хушшинче тӗрӗсмарлӑх туйӑмсем ҫуратать. Ҫапах та ҫын ҫак кӗрешӳре, ҫак чӑтӑмлӑха тӳссе иртсе пысӑк юратупа, пурнӑҫа юратнипе, тӑван ҫӗршывне юратнипе, хӑйӗн кил-йышне, тӑванӗсене юратнӑ пирки ҫӗнтерме пултарать. Ҫак шухӑшсем ӗнтӗ пире ҫӗкленӳллӗ вӑй парса тӑчӗҫ. Ҫак шухӑшсемпе хатӗрлерӗмӗр ӗнтӗ ҫак спектакле. Кӑҫал пӗрремӗш хут вылятпӑр. Куракансем килӗштерсессӗн вӑрӑм пулӗ тетпӗр ӗнтӗ. Унӑн пурнӑҫӗ те ӗмӗрӗ ҫак спектаклӗн. Шанатпӑр те паллах ҫак спектакль репертуара кӗрессе те ӗнтӗ. Куракан сирӗн шухӑша ӑша хывасса та шанас килет. Хаклӑ телекураҫӑсем, эпир вара малалла спектакль курма кӗретпӗр. Сывӑ пулӑр, Снежана. Тавтапуҫ, Алексей. Аса илтеретпӗр, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ҫак самантра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ «Инкеклӗ телей» спектакль пырать. Сцена ҫинче вӑл пӗрремӗш хут.